Pithai ni, January ni 7. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Job a lian 42, a neu 1 pan 6. Mi gensawn bekin nang ka hong thei a, tu-in keima mit mahmah tawh nang ka hong mu ta hi. Job a lian 42, a neu 5. A thulu: Piansaknate sungah Pasian muhtheihna. Ken ni pen Pasian a upna a khahsuah khit, a kumkai khit nungah a nusiat biakinn mai tung kik hi. A upna nungta kik cih pulak hi. Bangci dan? Piansaknate sunga a muh hoihna le a lamdang khutmate tungtawnin Pasian in a lungsim lawng hi. A huama Pasian kilakna, piansak leitung nate sunga a muhte hangin Ken ni in Pasian pen lamdangsakna khat nei kikin, tua pan a tuama kilakna cih Lai Siangtho sunga Pasian pilna cimna thute pom kik hi. Biakinn ah Ken ni in a thu teng a gen khit ciangin pulpit a tuikuang sungah tuaksuk hi. Jesu a upna tungtawnin a pa zong lungdamna khitui luang kawmin tuiphumna pia hi. Job zong a nuntakna sungah supna tampi a thuak khit a upna nangawn sukha hi. Job in, "Pasian aw, nang kong sam a, na hong dawng ngei kei hi. Nang tungah thu kong ngen a, nong don het kei hi," ci hi. Tua ciangin Pasian in huihpi lak panin Job tungah thu gen a, Job a don lo pen Pasian hi zaw loin, Job zaw in a lamdang a thuthuk Pasian piansaknate a ngaihsut kawm mahin a muhna a tangzaisak zawk ding hi zaw ci hi. Leitung khuambulte le zingsang aksite kikala om, ganhingte, singkung lopate, tuipite in Job muan theih ding a lamdang itna le a ukpa Pasian kawk hi. Tua ciangin Job in, "Nidangin mi gensawn bekin nang ka hong thei a, tu-in keima mit mahmah tawh nang ka hong mu ta hi," ci hi. Muanlahna in Jesu na upna hong lawh sawm ciangin a thupi, a lamdang Pasian piansaknate lungngai kik in. Muh theih nading mit i neih nak leh tuate sungah amah mah hong kilak den hi. Piansaknate sungah Pasian amah le amah bangci namin hong kilak hiam? Pasian kihtakna le amah i upna bangci kipaikan hiam? Piangsak Pasian, piansaknate sungah nang kong muh theih nading nong huh manin ka nuam hi. Amen.